Тикъерамаш а, ловзарш а дечу хенахь хӀоттош а хилла шен неӀарга, шен дика шен неӀар дезаш дас. ХӀоттийча, оцу юьртахь Ӏаш болчу нехий, оцу махкахь Ӏаш болчу нехий нагахь санна ловзар хӀоттийча, самукъа долуш хилла. ХӀунда долуш хилла? Оцу сикъерамий, ловзарий хьамал вогӀуш волу саг гӀиллакхах гӀуззе вогӀуш хилла. ТӀаккха дӀа мала воьдуш верг гӀиллакхах, шеца гӀиллакх эций дӀавоьдуш хилла. Ӏоховшам беш болу баккхий нах, хенаш а яьлла болу баккхий нах, тӀаккха церан дукха чӀогӀа самукъа долуш хилла. Хьажа, дӀавало аьлла, саг хьа а кхайкхи цара, жима саг хьа а кхайкхи, хьалла цхьана беже валлаш вахана, же валлаш вахана, и хьане хьавалайо, и сикъераме хаза халхаволуш верг, говраца саг бере тӀаьхьа а вахийти, хьа а валайо, хаза халхаволуш волу саг, халхавала хууш волу саг халха а ваккхий. ТӀаккха оцу халхарх самукъа долуш, гӀехь дӀабоьлхуш хилла уьш и дуьйцуш. Доьзал кхоллар чӀогӀа цхьа шатайпа адамийн сига хьаьжжина, адамийн амале хьаьжжина дерзийна, тӀаьхьенга дерзийна оьзда хӀума ду. Нехан сакъердалийта деш ду и ловзар. Шайна деш дац. Цундела иза ловзарга вогӀуш волу стаг оьзда хила а веза, шена тӀе кхочур ду кхана аьлла, хӀара гӀуллакх шена тӀе кхаьччи, ша муха хир вара те аьлла, доьналла долуш, яхь йолуш, юьхь йолуш хила веза. Гонах болчу нехий хӀетте-ветте пусар дан деза цо. И ловзар хӀоттийна болчу нехий, и керла кхоллаелла йолчу доьзала пусар деш, сий деш чекхвала веза иза ловзарга. Иштта ца хилча, нохчий бохург вукху ца хуьлу. Цхьана заман чохь хӀинца таханлера хьал, иштта зуда ялийначу хенахь ловзар ресторане а хьош, цига нах гуллуш, цигахь халхарш а деш, и лелор ду аьлча, хӀинца вай цхьаболу баккхийчу наха, вай и лелийначара, вай Ӏадаташ хаздинчара а, цуьнан суьйлалла ларйинчарна а тахана, хӀара деш ма ду тхо аьлча, вайга хьахьовсур бацара-кх уьш, вайга бист хир бацара уьш, оццул реза хир бацара-кх уьш вайна тахана вай лелочу хӀуманашна. Я баккхийчара ца дуьйцу а ца хаьа суна, я и дӀадуьйцучунах кегийнаш ца кхета а ца хаьа суна. ЧӀогӀа цхьа аттачу даьлла-кх и, аттачу даьлла, хӀунда аьлча вай ваьш даьккхина дела. ХӀума шена атта мел хила атта деза, цундела вай ваьш аттачу даьккхина, духарш вай лардеш дац. ТӀаккха оцу ловзаргахь хила дезаш долу низамаш вай лелош дац. И низам, и духар, оцу ловзарга хазалла а, оьздангалла а вай лар ца яра, шен кертара ара а даьккхина, хӀума муьлххаг делахь, хаза делахь, дика делахь, шен кертара ойла юкъе даьккхича, нахалла а долу, и цуьнан хазалла а дӀайолу, цуьнан суьйлалла а дӀайолу. Иштта цхьа арадаккхар санна хӀума хета суна вай ресторанашкахь вай деш долу ловзарш дуй, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала диканиг хуьлда кхунах. Вай хьалха заманахь вай нах къен Ӏийна нах ма дуй вай. Вай иштта чӀогӀа вайна юкъе ларош дукха нах а ца хилла. Цундела къечу нехан ловзарш хаза цхьа барам болуш хилла, шайн хьоле хьаьжжина. Цундела хӀинца лору таронаш ца хилла. ХӀинца таронаш йолчу шайн цӀа делахь, цӀа доцуш берш ахь буьйцуш бу оцу квартираш бу. Цара-м хӀетте-ветте цхьанхьа дан ма деза ловзар. Ресторан чохь долчу. ЦӀа долчара шайн аттонна бен иза, ахча дӀа а лой, ресторан хьа а буьйцу. Суна и цхьана агӀор вай къам кхиар ду, хьал алсамдалар ду, иза вон хӀума ду аьлла ца хета суна, нагахь санна оцу ресторанехь дӀахьош долу ловзар дуй, иза вай нохчийн гӀиллакхехь дӀахьохь. Цигахь и ловзар дуйла а хууш, цунна дола деш нах хилахь. Шен бала берг боцург оцу чу а ца гӀертич, шен хьалха вай ма леллора кеп юй, и кеп дӀалелаяхь, ресторанехь дан а мегар ду. Дика-м, ахьа ма боххура, шен цӀахь дича бахьа дара, шен дайх кхерчахь, кертахь. Цундела аьлча оцу кертаца доьзна, цӀийнаца доьзна дукха хӀума ма дуй. Дуьххьарлера кхоллалуш болу доьзал оцу кертахь хилча, иза символ ма ю иза. Шен орам тӀехь доьзал кхолбелла, шен бух тӀехь доьзал кхолбалар ду иза. Иштта хетна. Амма ресторане хӀетте-ветте вайна юкъа яьлла иза, вай юкъе дӀаяхка гӀоьртича иза, цунна гӀуллакх хир ду аьлла ца хета суна, я гӀерта оьшуш дац. Амма цуьнан чулацам буй, оцу ловзар чулацам хьалха вай дай ма-хиллара, оцу ловзар дола а деш, Цигахь деш долу хелхарш хаза оьзда хелхарш а долуш, юкъаволуш, дӀаволуш а волуш, цхьа а мо хьалагӀаттийта, 10 йоӀ ца йохуш, шен цхьа барам а ларбеш, гӀаж а ларъеш лелийча, оьзда ловзар хир ду-кх ресторанехь. Вовшашлахь болчарна и синкъераме дӀа а вахана, и ловзар дӀа а вахана, Ӏохайна волу стаг хьайна гӀайна, хьайна ларо ходда децахь, ма гӀолахь олуш. ХьалагӀатта декхар долуш мила ву? Шича махча ву, кхоалгӀа ваша ву, доттагӀа ву, хьайши бу, тӀаккха юьртахь, махкахь лоруш волу стаг ву, тӀаккха дешна нах бу, и тайпа нах хилча, хьо хьалагӀатта везача, хьуна хьалагӀатта а хайча, хьо вагӀа везача, хьуна вагӀа а хайча, хьуна хьайна гӀайна ларо ховш хилар и йоккха искусство ю иза. И ду халкъ хӀума, иза шен-шен кертахьа, уьйтӀахьа даш долу, баш болу болх бу иза. И болх бечу меттигехь халхар оьзниг хуьлуш хилла, йистхилар оьзниг хуьлуш хилла. ТӀаккха цхьаъ Ӏа доӀана, и шен хӀара тӀараш тухуш саг Ӏаш хилча, и тӀара тоха ма дезара тухуш ца хилча, и жима саг чуьра аравоккхуш хилла. Шонка тухуш ца хилла, маьхьарш доьттуш ца хилла. ХӀусамдена и ловзар ша хӀотто лууш валехьа, иза ловзар кеп дӀахӀотто хууш болу нах бовза беза, уьш хьакхайка хаа деза, уьш Ӏоховшо хаа деза, цаьрга и меттиг дӀаелла хаа деза. Царна тӀедуьллуш дика, хӀара, хӀара мега дац шуна, хӀара, хӀара мега ду шуна. ХӀара керт ойхьаза ма яккхийталаш, аьлла, и цо дӀааьлча, наха ладугӀуш волу саг, наха лоруш волу саг, и белхан хьал хууш волу саг, инарло алий хоош хилла, тхьамдо алий хоош хилла, цо доӀана човхийнарг човхийначий а волуш, хьестинарг хьестинчий а волуш, цо боху даш хила дезаш бу. ТӀаккха милла-милла цига Ӏохавараха, цунах инарла а хирг вац, я тхьамда а хирг вац. Цига Ӏоховш волу саг, хаза доӀана, жимма доӀана, цхьа шен дегӀан бӀабулуш саг хила везаш ву. Нахана юкъа дош лелаш волу саг хила везаш ву. И Ӏохаьча, цунна юххе вахана юьртда а Ӏохаьча, цунна юххе вахана участковый а Ӏохаьча, цунна юххе вахана туркх а Ӏохаьча, цунна юххе вахана имам а Ӏохаьча, цунна юххе бахана оцу юьртара баккхий нах а Ӏоховшича, оцу меттига сурт ша-шех дӀахӀотта. Кхузахь забарш лело мега яц, кхузахь бийгаш бан мега дац аьлла, и кегий нах шаьш ларбала гӀерта бу. А цхьа а хьуна эхь хета саг ца хилча, хьо ларвала везаш саг ца хилча, лело ду дера кегийчу нахана. Шаьга леладайтича хӀун а хӀума а. Да оьзда велахь, иза ловзаргахь цуьнан хӀума даьлча, цо и кӀант чу вуьтур вац. Цо цуьнга: «Ахь хӀун динера?» — аьлла хоттур, ша велахь. Ша вацахь, тӀаккха шолгӀачу ловзарехь а дийр ду цо, кхоалгӀачу ловзарехь а дийр ду цо иза. Тахана иштта дицделла дукхахболчарна зудчуьнга некъ лацар муха хилла. Иза «Некъ лацар» аьлла цӀе йолчу дийцарехь къеггина гайтина яздархочо Бексултанов Мусас. Масала, зуда яло хийсти вахар, шовдан йисти, цигахь захало дийцар, кара хӀума яккхар, хан йилийтар. Юха и зуда дӀайигар, и дӀаюьгучу хенахь, дукха хьолахь бераш деш хилла, иза некъ лоцуш хилла иштта. Оцу гӀуллакх тӀера, оцу захалон тӀера цхьана агӀор сагӀина хӀума ялар ду, вукху агӀор берашна боккха синкъерам бу, иза некъ лоций, и некъ дӀабастийта совгӀат луш хилла. Оцу хьокъехь ду Муса Бексултановн дийцар «Некъ лацар». Цуьнга тӀехь дуьйцуш бераш ду кечамаш беш. Некъ лаца цхьаволчара трос таса беза олуш, вукхара муш таса беза олуш, машенаш ца совцар кхоьруш. Ткъа воккхачу стага шен кӀентан кӀанте олу: «Вайшна цхьа а трос ца оьшу, вайша мо атта сацор ю хьуна», — аьлла. Шен и кӀентан кӀант оьций, и захало схьабогӀуш, машенаш церан схьайогӀучу хенахь, иза некъа йисте а волий, цо шен Ӏаса юьллу оцу новкъа охьа. ХӀунда аьлча и Ӏаса чӀогӀа еза ю, цуьнан лерам бан безаш бу, воккхачу стеган коьчалла ю-кх иза. И Ӏаса охьайиллича, саца декхар ду церан. Оцу захало мел сиха белахь а, машенаш совца еза, хьалха говраш тӀехь хилира дукхахьолахь зуда дӀайигар. Говраш совцош хилла. И иштта ду моьттуш хӀинца оцу воккхачу стага Ӏаса охьаюьллу. ХӀинца-м сецна вайшинга муш тасийта бохушшехь, кӀентан кӀант. ТӀаккха кхуьнан Ӏаса тергал а ца еш, машенаш хохкий, цхьана машено и Ӏаса каг еш, и Зуда эцна боьлхуш дӀабоьлху и захало. Захалш. Цо хӀун гойту? Вайна дайшна деза хетта долу хӀумаш ду, цара лелийна долу хӀумаш вайна дицдина хилар гойту цо. ГӀиллакхаш цхьадерш дицделла, цхьадерш хийцаделла. Цо гойту вайн дай гӀиллакхаш дицделла. Юха оцу кӀантана хьалха юьхьӀаьржо жимачу кӀантана хьалха цуьнан деда. Тхо кегий доллушехь яздина дийцар ду, хӀинца-м кхин а гена даьлла и гӀиллакхаш. Иза цунна хьалха юьхьӀаьржа а ву, чӀогӀа воьхна а ву иза. Цо ала, цул тӀаьхьа олу цо кӀанте: «Адамаш хьалха лердеш ца хилла, хьо бакълуьйш хилла, вайша мо трос таса безаш хиллера». Иштта трос тосуш тӀедаьлла цхьадолу гӀуллакхаш. Амма вай лело дезарг хӀун ду хьуна аьлча, и билггал долу и гӀиллакхаш довза а довзуш, юха уьш меттахӀиттор, церан лерам бар тӀехь ду-кх вайн. Ловзарш муха дарий, дукха хаза дара-кх. Хьо ловзарш воьдахь хаза гӀабалеш яра зудаберашкахь хаза. Сан нанас суна шиъ гӀабали эцнера, цхьаъ кӀай гӀабали яра, цхьаъ баьццара гӀабали яра. Суьйранна баьццара гӀабали юхура, Ӏуьйранна делкъана иштта тӀеюхуш, кӀай гӀабали тӀеюхура. Кхо могӀа хуьлура зудаберийн. Юкъара аравала а йиш яцара, ала хатта а хаьттина беза. Шина кӀанте ахь сакъоьруш хилча, хьоьгара жоп дийхира, хӀунда кхоьру иштта. Дукха хаза хуьлура-кх. И гӀан суна чӀогӀа дагайогӀу, хаза а дара-кх. Ресторан, ловзар ма дац. Хаза шен кертахь ловзар хуьлу. Мел хаза ду шен кертахь хилча, дуй? Дера ду. А ресторанашкахь, суна ца хаьа, вай хьалха ца лелийна и хӀумаш. Воккханиг хила веза цу юкъахь ма-, дера хила веза. Воккханиг хилча бен дика а хир дац цу юкъахь. Хаза а хир ду, дика а хир ду, оьзда а хир ду. Кегийнаша шайн амалехь а шайн халхарш а до, шайн кхечу агӀор хуьлу совсем. Хьоьх сар бу липа, цуьнан сар бу ловзаргахь лелош берг. Я толла сар бу лелош берг. Сара хила безаш бу карахь гӀовсийн а, юкъ лелачерийн а. А пӀелгаш хьийзаш дара, и нохчийн чӀогӀа осал хӀума лоруш ду. ХӀунда аьлча цхьа и стаг емал веш, цуьнгара цхьа кӀезиг хӀума даьлча бен, кӀезиг хьожуш бац стаг. И гӀиллакх бахьана долуш, оьздангалла бахьана долуш, тӀаккха цхьа хьайн дегӀе ахь бала хьегийтича олуш хилла оцу стаге. Ахь ловш хилча, ахь со итт тӀаккха олуш хилла оцу стагах дика стаг ву, оьзда стаг ву, гӀиллакх долуш стаг ву. Ахь шен лайначу хенахь дӀахьаркалш йоӀана юуш ю, хьан вохуш халха волуш. ХӀа, хӀинца мегаш ду уьш, хӀунда наха лелош ду уьш, аьлла, вай хӀума хьан тӀеэца, мегар дац тӀеэца. Вай хьалха ма-хиллара ловзарца, стаг дӀаволларца а, тезет хӀотторца а, и хӀуманаш вай тӀехдогӀуш ца хилча, нахана Ӏе а, баха а атта хир. А дӀо бехачу баккхийчу наха хьанехь хазавелар, халха дикавелар аьлла, и замечани еш хилча, и вукху кегийчу нахана иштта вала луур ду. И ду и цига бехаш, инарла а хила веза, тӀаккха баккхий нах хила беза бохург, и ду иза. Вай хӀинца и меттиг дохьана, и синкъерам, ловзар дохьана, оцу юкъера хӀума хууш волу стаг, тӀаккха воккха стаг, имам велахь, молла велахь, юьртда велахь, и кегийчаьрга дӀа а лой, цаьрга шайн ловг леладойту. Царна пондур воттур тухучул дикох хета, вайн цхьа зурма а лоькхуш, цхьа музыка ю хӀинца юкъа яьлла, и музыка цуьнца халха болуш. Цкъа оцу музыкаца халха бийла бац нохчий дохьуш, оцу эшарг. ЙоӀ халха а ялийташ, волуш хилла и кӀант халха. ДӀо шен Ӏаш болчу кегийчу нахана шен накъосташна юхе а йиге, цӀа ялайой, хьан ялайой, дӀа ялайой бохуш шакарш а йоьттуш, маьхьарш а доьттуш, и йоӀ оцу юхе а гӀертош, цунна халха яла меттиг а ца юьтуш, халха варг вац оьзда стаг. Нохчо. Ваьлла меттиг а бац. Эсамбаевчул дикох халха вала хууш стаг ца хилла вайн цхьа а стаг. И цо нохчий халхар деш вайна ган ма гина. Мел хаза лела иза йоӀана юхе. ТӀаккха оцу йоӀана халха яла меттиг ларош хила везаш ву и жима стаг. Цуьнан некъ хадо безаш вац иза, и хьийзо езаш вац иза. И халха а яьлла, и юкъера дӀаяьлча, тӀаккха шен боху белехь боьхна боху шен, тӀаккха гойту делахь хьуьнар гойту, иза а дукха чӀогӀа дохьана, тӀехдехкина гойта а ца оьшу. Хьуьнар вайн нохчаша хӀинца ловзар, хӀинца синкъерам юкъа баьлча нохчаша деш долу халхарш маца дан дезаш ду теша. Нагахь хьан хьуьнар гойту ловш хьо валахьа, хьалла цхьа мацалла хоьттача, бала хоьттача, хьайца тера болу накъостий а эцна, хьо тӀам тӀе ваха везаш хилча, тӀебогӀуш МастагӀа хилча. Эццахь хьал тӀе а валий, хьал кхоссалой, кхоссалой, даппал оцу кегийчу нехан дегнаш ира а хӀиттош, и метте вала мега ду халха. Массо а юкъ йихкина, гӀазот дихкина санна ара а ваьлла, жима а воккха дӀахӀотта везаш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча и гӀиллакхаш вай дӀахеций, хӀинца окху средства массовой информацешка вайна тӀейогӀуш йолчу окху культури и гӀиллакхаш вайн карара вай дӀадахийтехьа, вай доӀана нахчий къам ду ала йиш яц. Вай дӀа ма лелаг бу цхьана хенахь, вай нахчий хилла бохуш, тхан дай нахчий бара бохуш. Нахчий а болуш лелаг бац. Вайн халхар иштта хилла шуна. Вайн Ӏоховшар иштта хилла шуна. ТӀаккха вай лелар иштта хилла шуна. ТӀаккха вай забарш йолуш долу хӀуманаш дукха ца хилла шуна. Вай хаза бохуш, иштта и хӀуманаш дӀахьоьхуш хилча, дӀагойтуш хилча, иза наха дӀаоьцур ду, кегийчу наха. Массара а ца эцехь а, вайн процентов 20, 30, цхьаммо а эшша а вайна пайда бу-кх иза.